Hai, ripengrang, rimchaksoa ia gital video-na na·simang nikenga Chibasal TV YouTube channel-ko. Unigimin anga da·o super chat-ko meke enable ka·na gita nanga, aro super chat-ara maina gamchata, aro super sticker-ara maina gamchata, iako anga ia video-o anga joljol anga agana gita am·enga. Jemangan gital manderang ia video-ko nikchenga ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdebe donbo. Jensalo anga video upload ka·gen, na·simangna notification man·sona gita. Jemangan YouTuber-rang ia video-ko bon·e nibo aro jemangan 1000 subscribe ong·kugijagiparangba ia video-ko nibo, na·simangnaba mikkangchi dakchakani ong·gen. Super chat-ko enable ka·na gitade nang·ni channel monetize ong·na gita nanggen aro na·a 1000 subscribe ong·na gita nanggen aro nang·ni live stream enable ong·na gita nanggen aro na·a 48 ong·na gita nanggen ne. Unigimin iako enable ka·na gitade anga mobile screen-o mesokatgen. Unigimin iara super chat-ara maina gamchata, ia na·a jensalo live stream ka·gen, je channel-ba live stream ka·gen, na·a uno pay ka·atna gita man·gen, na·a donate ka·atna gita man·gen, na·a baita donate ka·atna sika iano option-rangkoba mesokenga. Unigimin anga da·o ia mobile screen-o anga mesokatna, jean live stream ka·enga, uko anga mesokatenga. Live stream ka·enga, unigimin PUBG ia super chat ingipako nikenggen na·song, ia live chat ingipako, ia live chat-ko click ka·bo. Click ka·ani ja·mano ia ka·mao dollar sign-ko nikgen. Dollar sign-ko nikengode click ka·bo ino. Ino super sticker aro ia super chat ingipako nikenga. Da·ode ia aro ini ka·made join ingipako nikenga. Join-ni gimin anga ja·mano anga video tarigen. Unigimin ia da·o super chat aro super sticker-ni giminsan anga agantenga. Unigimin ia super chat-ko maike dakna gita nanga anga ia mesokatgen. Unigimin ia super chat-ko click ka·bo. Super chat-ko click ka·ata ong·ode na·a baita pay ka·atna sikenga, ia je channel-an live stream ka·engachim uana maike pay ka·atna gita nanga anga iano mesokatenga. Da·ode iano na·song ino select ka·na gita man·a, na·a baita pay ka·atna gita am·enga, donate ka·atna gita am·enga, 100, ian 10,000 ong·a, ian joljol donga. Aro na·a ian komibatgipa ian 20, 20 pay ka·atna gita man·gen. Na·a nang·ni live stream ka·gipa channel-na na·a 20 pay ka·atna gita man·gen. Ia pay 20 ka·atode maming comments mamingkoba ka·na gita man·jawa, kali 20 mamingkoan ka·atna gita man·gen, 20 rupees mamingkoansan. Unigimin ianona ra·doode ian 40, 40-ko ka·atgenchim ong·ode ino comment ka·atna gita man·gen. Indiba nang·ni comments live stream-o boost ong·e dongjawa, ba nike stop ka·e dongjawa, inode ia nang·ni chat maibakoba, comments-koba je manderangni comments ka·a gita dake ta·rake mesokaigen. Unigimin iano ra·doatbo, ino 100-ni ka·atgenchim ong·ode ia 100 on·eming pay ka·atgenchim ong·ode aro comments ka·atgenchim ong·ode nang·ni comments-rang ia live stream-o stop ka·e dongna gita man·gen. Ia je mandean live stream ka·enga, ua nang·ni comments-ko ta·rake nikna gita man·a gita. Unigimin iano maidake pay ka·atna gita nanga, ia ka·maon send ingipako nikenga, buy and send ingipako, buy and send ingipako. Damde iako click ka·bo, click ka·ani ja·manode na·a ATM card gita na·a pay ka·atna gita man·gen. Da·ode ATM card number-rangko aro nang·ni ia bilsini, ATM card-ni bilsi aro CVC number-rangko gapateming na·a pay ka·atna gita man·gen. Na·a baita pay ka·atna sika, pay ka·atna gita man·gen. Dima ka·mao iano anga super sticker-koba anga mesokatgen. Ia super sticker-koba ia apsan daken ia sticker-rangko breeming jean live stream ka·engachim una pay ka·atna gita man·gen. Ia 19, ian 19, 19, baita na·a, baitaniko na·a sticker-ko brena sika, ia na·a angni ATM card-chin na·a breeming na·a chat ka·atna gita man·gen, je channel-na na·a chat ka·atna sikengachim ba pay ka·atna sikengachim aro donate ka·atna sikengachim. Diming ian maidaka, jean live stream ka·engachim ua mandena namgni ong·enga. Maina pay ka·atgenchim, donate ka·atgenchim ong·ode ianiko 19-ko sticker-ko breeming donate ka·atgenchim ong·ode ua jean live stream ka·enga bina YouTube-rang bina 70% on·gen aro YouTube 30%-ko rakkiming ba 70%-ko bia je channel-ni nokgipana on·enga. Joljol anga mesokatna live maibako super chat-ko maidake enable ka·na gita nanga aro super sticker-ko maidake enable ka·na gita nanga. Hai joljol mobile screen-ona re·angna. Da·ode mobile screen-osajok, niming ripengrang, niming na·song pengcheng niknaba donga, niming full screen ka·bo inode pengcheng nikjawa. Niming na·songni Chrome browser-ko na·song jakkalbo, niming Chrome browser-ko open ka·na gita nanggen. Open ka·ani ja·mano na·songna iano jakrao dot ge·gittam kosako nikgen, uko click ka·bo. Click ka·ani ja·mano ia desktop size dakbo. Desktop size dakani ja·mano na·songna iano search ka·na gita on·enga. Unigimin search ka·bo, iano www.youtube.com ine search ka·bo. Ba iano ka·mao donggenchim ong·ode, ia ka·mao YouTube donggenchim ong·ode, uko click ka·ataibo. YouTube-ko click ka·ani ja·manode na·songna indake page ong·katbagen ne. Indake page ong·katani ja·mano ia jakrao nang·ni channel-ni logo-ko nikgen. Iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·manode ia your channel ingipako nikgen. Your channel-o click ka·bo. Your channel-ko click ka·ani ja·manode na·songna indake na·songni channel-ni page ong·katbagen. Ini ja·manode na·songna iano YouTube Studio ingipako click ka·na gita nanggen. Iako click ka·bo. Iako kuliani ja·mano da·ode ian indake page ong·katbagen. Iako page ong·katbani ja·mano na·songna jeia na·simangni jakasio iano ka·mao niatbo C double jangjang dakgipako nikenggen. Ini ka·mao S dakgipako nikenggen. Ian dollar sign, ia dollar sign-o click ka·bo. Oh, sorry. Dollar sign-o click ka·ataha. Deming iano indake page ong·katbagen. Deming channel monetization ine ong·katgen. Iani sa ka·mao iani overview, iani jakrachipak, ian super ingipako nikgen. Ia super-o click ka·bo. Get started-ko click ka·bo. Scroll down ka·bo. Iano nang·ni biming aro email aro company name-ko gapatna gita aganenga. Unigimin nang·ni biming AdSense account-o maidake kulia undake gapatbo. Unigimin email de na·a je channel-chin kulia email, uko email-ko gapatbo. Unigimin company name-ode ian channel-ni bimingko gapatbo. Unigimin I agree ka·na gita nangaigen. Uni iano dakgijaba na·song classic version-oba dakna gita man·gen. Iade beta version-sa. Unigimin classic version-o dakna gita de na·song back ong·angbo. Unigimin iano ka·mao chakka dakgipako nikgen, ia setting dakgipako. Iako click ka·bo. Ia chakka dakgipako. Ia chakka dakgipako click ka·ani ja·manode indake page ong·kate ia general-ni ka·mao ia channel ingipako click ka·bo. Ia channel dakgipako click ka·na gita nanggen. Iko click ka·ani ja·manode ia advanced setting-ko click ka·bo. Advanced setting click ka·ani ja·mano iano scroll down ka·bo. Kosakchina dakdo ra·doatbo. Ini ja·manode na·song ia strategies and feature ingipako nikgen. Iano click ka·bo. Click ka·ani ja·manode na·songna indake page ong·katbagen ne. Ian indake page ong·katbagen. Deming na·song iano na·songni channel live stream enable ong·na gita nanggen ne. Live stream enable ong·na gita nanggen. Ian ka·mao ia noksik dakgipa nikenggen. Ia ka·magipao ian chibak jakasio ka·magipao iano enable ingipako nikgen. Super chat enable ingipako nikgen. Ia enable-ko click ka·bo. Ia enable-ko click ka·bo. Enable-ko click ka·na gita nanggen. Ini ja·manode na·songna indake page ong·katbagenok. Ino term of condition-ko poraina gita nanggen. Na·song ino poraibo, poraina sikenchim ong·ode poraibo. Chu·gimik scroll down ka·eming. Deming ino fill up ka·na gita donga ianoba. Ia ka·mao nikatenggen na·song ia full name, title, email address, phone number, company name, iano gapatna gita nanggen. Full name-ode nang·ni biming AdSense account-o maidake kulia, indake dake biming gapatbo. Unigimin title-ode na·songni channel-ni bimingko gapatbo. Unigimin email address-ode na·songni channel-ni je channel-chin live stream ka·na am·enga ba channel nang·ni tarienggipa YouTube-ni channel-ni email-ko gapatbo. Unigimin phone number de na·a an·tangni AdSense account-o on·gipa phone number-koba gapatna gita man·gen aro YouTube-na jakkalgipa phone number-koba on·na gita man·gen, nang·ni sika jekoba on·na gita man·gen phone number de. Unigimin company name-o na·songni channel-ni bimingko sebo. Ini ja·manode ian I have read click ka·na gita nanggen ian ka·mao. Iko tick mark ka·ani ja·manode I accept ka·na gita nangaigen. Ini ja·mande anga da·o anga fill up ka·gen. Unigimin cha·rake fill up ka·ataignok, neming mesokatjaojok, neming joljol fill up ka·chengna mo. Da·ode anga gapatmanaha biming, channel-ni biming, email address, phone number, aro ka·mao channel-ni bimingko gapatmanaha, company name gipao. Degin na·simang apsan dake ian degin gapatna gita nanggen. Deming I have read iako tick mark ka·bo. Tick mark ka·ani ja·manode ian I accept daknahan nangaignok. Uko dakeming da·ode I accept dakatani ja·manode ong·aignok, mamung, da·ode anga I agree dakatmanaha. Ini ja·mande iakode close ka·taibojok. Neming beta version-o kuliskae nina mo. Open ka·bo, plus-ko sikdepbo, ino dot ge·gittamko desktop site dake ra·chengbo, uni ja·manode YouTube-ko click ka·bo. YouTube-ko click ka·ani ja·manode ian dake corner-o noksko nang·ni channel-ni logo-ko niken, ino click ka·bo. Ini ja·manode nike page ong·katgen. Ini ja·manode ia your channel gipako click ka·bo. Iko click ka·ani ja·manode ia YouTube Studio-ko click ka·bo. Iako nike sikdepani ja·manode nike page ong·katgen. Ia page ong·katani ja·mano ia dollar sign-ko niken. Jakasio ia dollar sign-ko click ka·bo. Click ka·ani ja·manode iano channel monetization niken, overview-ni sambao ian super inggipako niken, ia super-ko click ka·bo. Super-ko click ka·ani ja·manode ian dake on ka·na. Da·sode nikjasimba, neming da·ode nike bing on ka·na, off ka·na on·ahaba ia super chat-ko. Disable super chat. Ian disable super chat ong·ode ian iko off ka·atgenchim ong·ode ian da·ode on-o donga. Deming off ka·genchim ong·ode off-o donggen. Deming on ka·genchim ong·ode on-o donggen. Deming da·ode ian on off-o dongenga. Ian on off-ko ka·na gita man·gen ianon. Ian dake nang·ni super sticker aro super chat-ko on off ka·na gita man·gen. Ripengrang, dikiming super chat-ko maidake enable ka·na gita nanga aro super sticker-ko maidake enable ka·na gita nanga, na·simang ia video nikangaha aro jemangan ma·sirikjachim video-ko a·bachengo nitaiaibo. Dikiming da·osa ia video-ko nikchengachim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepe donatbo. Jensalo anga video upload ka·gen, vlogs ba YouTube-ni relative video-rangko upload ka·gen, jen somoi na·songna notification man·sona gita. Indiming angni video-rangko aro niangna sikenchim ong·ode ia ge·gni box ong·katenga. Uno picture-o click ka·atbo, unode angni video, gipin video-rangko niangna gita man·gen. Indiming gital video-ko man·a man·sosagna kingking sakantikon. Bye bye.